arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz. İlk olarak malzemelerimizi tanıtayım. 1 adet kıvamlaştırıcı toz, 1 adet parıltılı sim, 1 adet gıda boyası, 1 adet slime'ımızı yaptıktan sonra saklama kabı, 1 adet slime yapımı, slime sıvısı, 1 adet bardak, 1 adet de şöyle bir kutum şeyimiz var. Arkadaşlar bunun içine sıcak su koyduk. O yüzden önceden yaptık. Şimdi ilk olarak size deneydeki malzemeleri tanıttım. Nasıl yapacağımızı anlatayım. Arkadaşlar deneyimize başlayalım o zaman. Çıkartayım ben şimdi bunu bunun içinden. Arkadaşlar bu deneyi yaparken de kutudaki bilime çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi bunu döküyoruz bunun içine. Döktüm. Şimdi arkadaşlar şu karıştırma çubuğuyla karıştırayım. Baya güzel bir karıştırmamız lazım ama arkadaşlar. Arkadaşlar kutudaki bilime çok teşekkür ediyoruz, bana böyle bir yani böyle bizim için de böyle bir etkinlik hazırladıkları için. Daha var arkadaşlar. Şimdi bu eriyene kadar karıştıracağız. İkinci yapacağımız şey ise arkadaşlar birazcık daha yani suyumuz birazcık soğudu sanırım. Yok, soğuk değil aslında, sıcak arkadaşlar, gayet de. Kaldı mı? Evet, böyle bakınca görünüyor. Evet arkadaşlar, karıştırdık tamamen sanırım. Şimdi bu bardağımıza slime sıvısını dökeceğiz şimdi. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Tamamen dökelim arkadaşlar, dibinde kaldı. Arkadaşlar birazcık daha var sanırım içinde. Tamamen dökelim ki daha iyi olur. Biz niye bitmiyoruz ki? Dur arkadaşlar, içinden şunu da çekelim kalanları. Yoksa bizim şeyimiz biraz... Tamam arkadaşlar, yeterli bence bu kadar. Şurada dursun şu. Şimdi kapağımızı kapatalım ki bir yere slime sıvısı dökülmesin. Arkadaşlar sıra geldi mini tüplerdeki simimize, slime simimize şeyimize katmaya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pembe. Çok teşekkür ediyorum bana pembe gönderdikleri için. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim ilk böyle bir slime deneyimim oluyor. Ardından renkli gıda arkadaşlar. Önce renkli gıda boyasını yapacakmışız da benim kafam karışmış. Tamam arkadaşlar, bunu da yaptık. Şuraya koyalım. Şimdi karıştırmamız lazım. Çok güzel olmuyor mu arkadaşlar? Bakın sizce. Sim. Her yer sim. Bence çok güzel bir etkinlik olacak arkadaşlar. Sizinle bunu yaptığım için çok mutluyum.
İnşallah slime'ımız da güzel olur. Bence birazcık daha karıştırmalıyız ki kıvamımıza geldikten sonra eldivenlerimizi ve karıştırma çubuğunu Tamam arkadaşlar. Şimdilik de yeterli bence arkadaşlar bu kadar. Ha? Şimdi arkadaşlar buraya döküyoruz. Hatırlarsanız buraya zaten şeyimizi dökmüştük. Sıvı tozumuzu işte. Bunu tamamen alalım ki daha güzel bir renk katsın işte. Daha çok güzel olsun arkadaşlar, değil mi? Ben birazcık şöyle tutacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi karıştırmamız lazım. Arkadaşlar bu nasıl bir şey oldu hiç anlamadım. Evet arkadaşlar bir şey neydi, birazcık taştı ama olsun. Hızlı yapınca oluyor şöyle. Karıştırıyorum arkadaşlar. Birazcık sert gibi oldu. Geldi de bana. Bakın ki. Neyse ben bunu karıştırırsam belki düzelir. Ha arkadaşlar sizce düzelir mi? Ana. Hep burayı su ettik ya. Çubuğa yapıştığını böylesine. Çubuğa yapıştığına emin olabilirim. Slime'ınızı elinize alın diyor. Tamam. Hepsini topla eline al. Slime'ını. Elinden eline. Slime'ımızı aldık. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Evet. Sonucu için birazdan yeni bir video çekeceğim. Sonucu için birazdan yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Hepinize bay bay.